Изӕртӕ хорз телекӕсджытӕ, сымах кӕсут паддзахадон телерадиокомпани Иры каналмӕ, ныфсмӕ сиуӕ иу лордзондӕр алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Абон сарӕхстдзинад, сӕ зонындзинад ӕмӕ сӕ тырнындзинад равдисдзысты дыууадӕсӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ, уыдон фӕдих уыдзысты дыууӕ командӕйыл ӕмӕ ахъаздзыстӕм викторинӕйӕн ӕрталынын. Нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой сӕ аив цардӕй ӕмӕ мын бар раттут, цӕмӕй райда нӕ хъазт. Зынаргъ телекӕсджытӕ ӕввахсдӕр баботут уӕ телевизортӕм, райдыдта нӕ хъазт. Фӕлӕ уал мӕн ныр бар раттут ӕмӕ базонгӕ кӕнон нӕ дыууӕ командӕимӕ. Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Зӕрваты! Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Зӕрватыкк, нӕ дыккаг командӕ та? Баз! Уӕдӕ цӕй ӕмӕ базонгӕ нӕ дыууӕ командӕйы хайадисджытимӕ. Ӕз дӕн Дина, мӕ фӕнды ксесторан, мӕ фӕнды доктор. Цӕмӕ? Адӕмӕн хос кӕнджынӕн. Ӕз дӕн Аслан. Мӕ дӕ мыггаг та кӕмӕй Аслан? Дзагоев. Мӕ ксесторӕ цӕмӕ лӕппу? Вайни. Андрей. Кӕмӕй дӕ Андрей? Чигев. Мӕ ксесторӕ цудзынӕ? Базаны. Цӕмӕ? Атхӕссӕн кӕндзынӕн. Мӕнӕн хуыйны Мирослава. Мӕ кӕмӕй дӕ Мирослава? Чивоевна. Мӕ ксесторӕ цудзӕмӕ. Не зоныс? Мамӕн дӕ нӕ фӕнды привет зӕгъын? Ой. Зӕгъӕн привет мамӕн зӕгъ. Мӕнӕн у мӕлдвон Андрей Бекоев. Мӕ ксесторӕ цудзынӕ мӕ лӕппу. Вольческий. Цӕмӕ? Цӕмӕй он кӕнгӕ кӕнун. Кӕй хъахъхъӕндзӕ Привет. Мӕнӕн хоны Тимур. Мӕ кӕмӕй дӕ Тимур? Гудиев. Мӕ ксесторӕд? Военный полицейский. Дӕ ном? Эмма. Эмма. Цал аздыл цӕ? Фонд. Фонд аздыл цӕуы тӕсты девочка дӕ. Мӕ ксесторӕд та цуйдзынӕ? Доктор. Привет, мама. Ӕз дӕн Дима Хетагуров. Хетагуров та мӕ ксесторӕд цуйдзынӕ? Президент. Президент уыдзынӕ, Янистӕ. Мам та цфӕразын байдауыс. Къазын. Кӕимӕ? Андреимӕ. Мӕн Алекс хуыйны. Алекс хуыйны дӕ номӕ? Мӕ кӕмӕй дӕ Алекс? Гаглоев Алекс. Гаглоев дӕ. Мӕ ксесторӕд цуйдзынӕ? Полицейский. А дӕ ном куыд хуыйны, Матис? Вика. Вика дӕ мӕ кӕмӕй дӕ Вика? Кокоева. Кокоева Вика. Мӕ ксесторӕд цуйдзӕ, Матиск? Школа. Школайы кусдзынӕ? Цӕмӕй? Ахуыргӕнӕгӕй. Привет, мама. Зынаргъ телекӕсджытӕ дӕр райдыдта нӕ фыццаг раунд, кӕцы хуыйны Уыци-уыциутӕ. Хъазӕм уыци-уыциутӕй? Уӕдӕ хъусӕм. Базон-базон, уый та циу, нӕу цӕргӕс бӕлон хецъиу, фӕлӕ уый тӕхы бӕрзӕндты, хӕхтӕм, быдыртӕн сӕ сӕрты. Ӕмӕ бӕстӕтӕм кӕсы, йемӕ адӕмы хӕссы, афтӕмӕй йын уд дӕр нӕй, у ӕфсӕн ӕмӕ хъӕдӕй. Кахак. Ахъазӕм ноджы. Уӕдӕ хъусӕм. Ӕфсӕст куы вӕййы, уӕд хъир лӕууы, ӕххормаг куы вӕййы, хуысгӕ кӕны. Голлаг. Дыууӕ командӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынатмӕ цахсынмӕ, дыууӕ дӕр рӕстӕг ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ йӕ дзуапп раст уыди командӕ Зӕрватыккӕн. Акӕсӕм, фӕздӕггъуыз, фӕлӕ нӕу фӕздӕг, ноджы у бӕмбӕггъуыз, фӕлӕ нӕу бӕмбӕг. Циу уӕдӕ, зӕгъ-ма йӕ? Циу? Мит нӕ вӕййы. Мих. Мигъ загътой команда зӕрватыкк ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ахъазӕм ноджы. Уӕдӕ хъусӕм. Амарай, ӕмӕ дӕхи туг акӕлдзӕн. Кого? Къогъо загътой команда Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Дыууӕйӕ кӕрӕдзимӕ кӕсынц, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц. Домбыл. Домбылтӕ загътой команда зӕрватыкк ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ахъазӕм ма уыциу-уыциутӕй. Уӕдӕ, уӕдӕ хъусӕм. Чи мӕ бахъыгдары, уый кӕуын байдауы. Гӕдынц. Хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр, дыууӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ. Хъӕдын загъта командӕ Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ахъазӕм ма ноджы. Уӕдӕ хъусӕм. Цӕй ма базон ӕмӕ зӕгъ, урс кӕд ардарын зӕгъ, уӕдмӕ хъусгӕйӕ. Сомырворцин. Зымӕг. Зымӕг. Дыууӕ командӕ дӕр хорз хъазынц, рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты ӕмӕ дыууӕ командӕн дӕр сӕ дзуапп у раст. Уӕдӕ уыйадыл нӕ фыццаг раунд кӕронмӕ бахӕццӕ, нӕ дыккаг раунд у хинӕйдзаг фарстытӕ. Ахъазӕм хинӕйдзаг фарстытӕй. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, нал ӕй хъусын, кӕд командӕ рамбулдзӕнис, нал ӕй хъусын ӕз дӕр. Ӕви? Ӕз ӕм ратдзынӕ фарст, исдзырдта дзуаппы, уыдонӕй сӕ иу у раст ӕмӕ уый хъуамӕ базонат. Чи хсыны дӕндӕгтӕй хъӕбӕр ӕхсӕр? Ӕхсӕрӕг, уаллон ӕви пыл? Ӕхсарӕ. Ӕхсӕрӕг загътой команда зӕрваты, кӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъазӕм ноджы? Ое! Уӕдӕ хъусӕм. Хъулон хъуг урс рудӕн. Урс цыдӕр дардта, базон-ма йӕ уӕдӕ Гоцо цы дардта? Ӕхсыр дон ӕви цай? Ӕхсӕз. Ӕхсӕр загътой команда Сӕрваты, кӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Дидинтӕй чи стары, митӕй йӕ сӕр. Чи вӕййы, малусӕг, уарди ӕви зӕгӕлуй. Малусӕг. Малусӕг загътой команда Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Нымӕт цӕмӕн нӕй? Стъалытӕн, ӕнгуылдзтӕн ӕви хурӕн? Стъалытӕ. Стъалытӕ загътой команда Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд, ӕввахсдӕр бабадут телевизортӕм, дарддӕр нӕм уыдзӕнис ноджы цымыдисондӕр, ныр та у нӕ раунд ныв кӕнын. Уый цӕры хъӕды, ис ын стыр хъустӕ, фӕлмӕн къуди. Нӕ раунд ныв кӕнын йӕ дзуапп уыдис тӕрхъус. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй сныв кодтой. Раст, фӕлӕ фыццаг уыдысты командӕ Зӕрватыкк. Ноджы ахъазӕм. Уӕдӕ ныр та у нӕ раунд базон-базон. Ацы къоппы йӕ мидӕг ис цыдӕр ӕздӕрӕй нӕ зоны, ныккӕсон дзы, фенон ӕй дзы. Гӕдыйы хуызон у, стыр у, цы дзы уыдзӕн йӕ мидӕг, чи абазондзӕн, фӕлӕ гӕды нӕу. Фенӕм ӕй. Нӕ раунд базон-базонӕн йӕ дзуапп дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст. Цӕй, ныр та аралиц-балиц кӕнӕм, нӕ? Эстафетӕйӕ хъазӕм. Фӕнды уӕ? Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у эстафетӕ хъазӕм. Уӕдӕ райдыдтам. Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр, хорз арӕхстдзинад равдыстой, фӕлӕ фыццаг уыдысты командӕ Барс. Ахъазын кӕнӕм ныр та ахуыргӕнджыты. Ое! Ое! Уӕдӕ ныр та у нӕ иннӕ раунд, цыран хъазынц ахуыргӕнджытӕ. Хъазӕм. Уӕдӕ райдыдтам. Хорз ахъазыдысты дыууӕ ахуыргӕнӕджы дӕр. Банымайӕм сын сӕ хыгъды. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд. Сымахӕн авд сты, ды та мӕ чызг нымайӕрын. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст. Хорз ахъазыдысты дыууӕ ахуыргӕнӕджы дӕр, фӕлӕ рамбылдта командӕ Барс ахуыргӕнӕг. Хорз хъазынц дыууӕ командӕйы дӕр, зынаргъ телекӕсджытӕ бахӕццӕ сты финалмӕ. Финалы конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ. Уый вӕййы дон, мӕ зымӕг куы вӕййы, уӕд ныввӕййы цы дон цы ныввӕййы зымӕгы. Нӕ финалы дзырд уыдис их, дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст ныффыстой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Зӕрватыкк. Уӕдӕ уыйадыл нал ӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, цӕй ма базонӕм нӕ командӕтӕн сӕ хыгъд. Фыццаг базонӕм командӕ Барсӕн сӕ хыгъд. Банымайӕм сӕ, цас рамбылдтат. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, фараст. Фараст сты сымахӕн. Нымайӕм иумӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст. Фараститӕ, фарастинӕтӕн. Абоны алӕвӕрды фӕуӕлахизуӕвӕг нӕй, дыууӕ командӕ дӕр рамбылдтой, фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Ӕмӕ афтӕ хорз кӕй хъазыдысты, уый тыххӕй дыууӕ командӕ дӕр лӕвар кӕнӕм лӕвӕрттӕ. Ахӕм лӕвар лӕвар кӕнӕм командӕ Зӕрватыккӕн. Ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар та командӕ Барсӕн. Зынаргъ телекӕсджытӕ нал ӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ныр ӕз нӕм тынг хорз фӕсивӕд, уӕ зӕрдӕты уӕ талы хатт дӕр цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Хӕрзбон!